Millet telekanalında haberler, studiyada Elmaz Ablakimova. Selâm aleykum ve şimdiki daqqağa böyle malümat. Kelir stabil olmalı. Yanvarniñ birinci aftası devamında iş gruppasını yaratmağa avale etem. Kefede More adlı gemi qurğan zavod tolu küçnen çalışacaq, 2022 sene müessisede ne beklenile? Yarımadanı qar qapladı. Qar çoqça olmasını ister edik, amma o yañı yılğace irip biter. Kommunal hızmetler suvuqlarnen nasıl küreşeler? Sinoptiklerniñ tahminleri nasıl? Millet ve onıñ komandası. Tap balalıqtan men aktrisa ya da model olacaq edim. Amma ayat meni televizion alemine ketirdi. Modelden alıp barıcığace. Bizim daimiy rubrikamızda Lenuza Borseitova. Qırımda yaqın 530 mektepniñ prezidenti 2022 seneniñ yanvar-fevral aylarında Artekke yol alacaqlar. Bu aqta Qırım yolbaşçısı üyken sınıflar talebelerinden teşkil etilgen Qırım faalcileri ligası ile körüşken vaqıt bildirdi. Bundan ğayrı, Sergey Aksönov qırımlı futbolcılarnen körüşti. Yaqında olar Rusiyede eñ yahşı studentlik komandası statusını tasdıqladılar. Yaşlar Milliy studentlik futbol ligasında ğalip çıqtılar. Regionımıznıñ başı Qırım federal universiteti cıyma taqımnıñ azalarını teşekkürnameler ve hatıra saatnen taqdirledi. Teşekkür sözleri siziñ ocalarıñızğa, ustazlarıñızğa, sport nazirligine ve sizni azırlağan er kesge, ana-babalarıñızğa, sizge de, tabiatıñıznı köstergeniñiz içün. Komanda özüni yahşı kösterdi deyler ve çıqışlarıñız da yahşı olğanını bilemiz. Kelecek sene Kefede More adlı gemi qurucı zavodı tolu küçnen çalışacaq. Bu aqta Sergey Aksönov bildirdi. Qırım yolbaşçısı moroza ile Vladimir Putinge muracaat etti, müessiseniñ vaziyeti aqqında tarif etti. Prezident derqan seslendi ve Qırımlılarğa yardım etmege razı oldı. Bundan da ğayrı, Sergey Aksönov Qırım Nazirler Şurası Profsoyuzlar birleşmesi ve iş buyucıları arasında 2022, 23 senelerge üç taraflama cumhuriy añlaşma imzalandı. Oña köre, yarımadanıñ müessiseleri arasında maliyeviy-iqtisadiy işbirlik tizilecek. Bizim profil nazirliklerimizge teşekkürler. Yanvarniñ birinci aftası devamında iş gruppasını yaratmağa avale etem, er bir yönelişte, er bir saada çalışmaq içün ve istisalcılıqnıñ semereligini yükseltmek içün. Neticede bu al qırımlarnıñ kelirine müsbet tesir etmek kerek. Qırımda halq programmasınıñ amelge keçirilüvi ket-kete küçke kire. Yaqınlaşqan bayram tatillerine baqmadan, cumhuriyetniñ epsi regionlarındaki infrastruktur obyektlerinde iş qaynay. Bağçasaray rayonı cemaat territoriyaları abadanlaştırıluvı boyunca liderler biri, bunen birge kemer-mesken yerler ayırıla. Böylelerden biri Nauçnıy qasabası, anda programma yaşayışnıñ epsi saalarını qaplap aldı, bu tasil, medeniyet, yol qurucılığı, devamı levhamızda. Yerli sakin Anastasiya Dülber manzarağa baqıp quvana. O tek bir yıl evelsi Bağçasaray rayonına Pskov şeerinden köçti. Qırımda yaşağan aylar devamında yañı yerniñ inkişaf tezligi toqtamay ayretlendire. Otremontirovali tsentralnuyu ulitsu. Poliklinika yanında merkeziy yolnı tamir ettiler, bordürlerni yañarttılar. Şimdiki vaqıtta qasabanıñ aşağı qısmı restavratsiya etile, anda şimdi qaldırım taşı töşele. Nauçnıy unikal yerdir, bu yerde halq programması degen şey ayrıca mana taşıy. Mesken noqtada yüz bergen deñişmeler yerli faalcilerniñ işine bağlı. Tamiratqa para bücetten ayırılmay. Bunen birge endi bir yıldan soñ qasabada iç bir abadanlaştırılmağan azbar qalmaycaq. Netice teessüratlandıra. Qasabanıñ mesken qısmını bütünley abadanlaştırıp oldıq, asfalt töşedik, qaldırım plitkası töşeldi, er şey dülber körüne ve bu endi yaşayışnıñ diger seviyesidir. Bala bağçasında yerler eki kerege arta, bu da Vasiylik şurasınıñ tarşıluvlarnen yapılğan iş. Endi mında yerler yetişmemezligi meselesi yoq. Bala bağça eñ çoq 25 balanı sığdıra. Bunen birge, gruppalardan birine çeşit yaşlı balalar qatnay edi. Endi ise bu eki gruppa, kenceler, orta yaşlı ve üyken balalar. Umumen endi 50 balanı sığa. Nauçnıy qasabasındaki mektep de başqalarından ayırıla. Ne federal, ne de cumhuriy programmalarğa kirmezden, bu mektep er yıl basamaq-basamaq abadanlaştırıla ve tamir etile. Yaqında ise aşayt blokunda yañı donatma yerleştirildi. Endi bizde üyle yemegi ketirilmey. Olar tamam mında pişirile. Er vaqıt sıcaq, belli bir vaqıtta berile. Bu pek oñaytlı ve yahşı. Bunı em biz pek begenemiz, em ana-babalar, em balalar memnünler. Sentâbrniñ birinde öz qapularını yerli kitaphane açtı. Endi mında oquv zalı peyda oldı, em de balalar içün eglenceler programması işlep çıqarıldı. Da, koneçno, prihodât. Ebet, keleler. Büyükler qatnağanı kibi qatnaylar. Balalar ise tamirattan soñ qatnap başladılar. Mında balalar içün çeşit meraqlı tögerekler keçirile. Qırım inkişafnıñ halq programması keçken seneniñ yaz aylarında tizilgen edi. Yerli sakinlerniñ tilekleri nazarğa alındı. Soñ ise programmanı Moskvada prezident iştirak etken fırqa syezdinde tasdıqladılar. Vesiqa amelge keçirüv müddeti beş yıl. Elmaz Ablâkimova, Taras Brizitskiy, Arsen Fukala, Millet içün Bağçasaray rayonı. İnteraktiv paneller, noutbuklar, monobloklar ve mahsus stomatologiya donatmaları Qarasuvbazarda saqat balalar içün internat evine metsenat böyle bahşışlar azırladı. O yerde bizim mühbirlerimiz de bulundı. Если мы будем рисовать с помощью губки, какой предмет на столе? Eger biz gubkanen resim çızsaq, böyle şey masa üstünde artqaç olurmı? Siz epiñiz onı elleriñizde tutasız. Ne bar elleriñizde? Fırçılar. Ya biz gubkanen nasıl resim çızacamız? Tasviriy sanat studiyasınıñ bu kabinette Qarasuvbazar saqat balalar içün internat evinde terbiye alğanlar oğraşalar. Olarnıñ motorikası pek yahşı inkişaf etken. Fırçını elde tutmaq pek ağır. Çeşit tasviriy vastalarnen çalışmaq yengilce olsun dep, resim çizüvde böyle adetten tış tehnikalarnı qullanamız. Misal olaraq, gubkanen, aş plönkasınen, bükülgen kâğıtnen resim yaratıluvı, manka yardımnen. İnternatta dört yaştan 18 yaşqace aqıldan zayıf, saqat balalar yaşay. Bu, ana-babalarınıñ vasiyliginden marum qalğanlar. Yañı yıl arfesinde qırımlı iş adamı internatqa yañı interaktiv tehnika ve stomatologiya kabinetine donatma bahşış etti. Nikolay Nikolayeviç, sizge bu bahşışlarnı bermege isteymiz. Olarnen çalışmaq sizge ve siziñ hadimleriñizge yengilce olur. İnternatta yaşağan balalarnıñ 90 fayızı serbest qonuşıp olamaylar. Olarnıñ nutuqları zayıf. Bahşış etilgen kommunikatorlar pek kerekli. Olar öz isteklerini, fikirlerini bildirmeleri içün, kommunikatorlar bizge bu işte yardım etecekler. Böyle etip biz terbiyecinen bağ tizecemiz. Balalar bizni yahşı añlarlar, biz ise olarnı. Metsenat Yevgeniy Lomanovnıñ fikirince, böyle bahşış kerek ve faydalıdır. Eñ evelâ, o, Qırımnıñ Emek ve içtimaiy qoruv nazirliginde muracaat etip, içtimaiy emiyet taşığan obyektlerden qaysı biri maliyeviy yardımğa muhtac olğanını sorap bildi. Birinci nevbette olarğa stomatologiya tertibatı kerek edi. Bu donatma mahsus böyle balalar içün. Çünki adiy aletlernen balanı tedaviylemek mümkün degil. İnteraktiv paneller, tahtalar, MFU, noutbuklar, bu müessisege bizim issemiz oldı. Men bellesem, balalar içün bu yahşı olur. Er bir bala sevgi ve qayğıruvğa muhtac. Ve mında balalarğa olar tolu şekilde berile. Safiye Şukurova, Sevilâ Memetova ve Maksim Golubev, Millet içün. Keçken gece Qırımda qar yağdı. Anğara boğazında bir sutka devamında 17 santimetr qalınlıqta qar toplandı, Ay-Petrinde ise yedi santimetrge yetti. Sinoptiklerniñ tahminlerine köre, suvuq ava raatlıq künlerinece saqlanacaq. Qırımlılar qarnı nasıl qarşılağanları aqqında Davut Çakalov soraştırdı. Sabadan berli içtimaiy ağlarda qar yağmasınıñ kadrları tolu. Ay-Petri dağı sanki yılbaş masalında olğanı kibi qar yorğanınen örtüli. Aqyar da qarsız qalmadı. Tünevin aqşamdan berli qaraman şeerde yol hızmetçileri yüksek azırlıq rejiminde çalışalar. Geceden berli Qırım paytahtındaki yollarnı kommunal hızmetçiler tertipke ketireler. Umumen 11 maşina çalıştı. Saba olarğa 230 işçi qoşuldı. Ava suvup başlanğanınen gece saat 12-de biz maşinalar qatnağan yollarnı temizlep başladıq. Böyle etip buz peyda olmadı. Sabağa yaqın episi yollar qardan temiz edi. Cemaat naqliyatı qatnay, bir sutkada 30 yaqın tonna reagent masraf etildi. Anğara boğazında bir sutka devamında 17 santimetr qalınlıqta qar toplandı, Ay-Petride ise on santimetrge azca. GİBDD idaresiniñ hadimleri aydavcılarğa Qırım yollarında muqayt olmağa tevsiye eteler ve tek qışlıq riznada yolğa çıqmalı. Qarnı Qırımda em sakinler, em de musafirler quvançnen qarşıladılar. Olarnıñ sözlerine köre, ava bayram keyfini yarata ve yañı yıl yaqınlaşqanı duyula. Men bilmeyim, men özüm qarlı taraflardan, şunıñ içün şaşılacaq bir şey yoq. Mücize pek yahşı ve dülber, qaç çoqça olmasını ister edik, amma o yañı yılğace irip biter. Ava birden suvuması yarımada territoriyası üstünden suvuq atmosfer front keçmesine bağlı. Yaqın künlerde Qırım yarımadasına pek suvuq ava saqlanıla. Bazı yerlerde qar yağması. Gece ava on, on beş gradusqace suvuycaq. Cenübiy yalı boylarında biraz sıcaqça, eki, yedi gradus suvuq. Kündüz ava arareti üç, sekiz gradus suvuqnı kösterecek. Raatlıq künlerine yaqınca yarımadada ava biraz qızıp başlaycağı beklenile ve böyle ava yılnıñ soñunace devam etecek. Yılbaş bayramına sinoptikler yağmurlar yağacağını tahmin eteler. Daud Çahalov ve Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Şarqiy goroskop degenlerine köre, 2022 seneniñ timsali mavı sulı qaplan yılıdır. Bu sert tabiatlı yırtıcıdır. Onen muqayt olmalı, o ğayretli, bilgisever ve qorquz bilmez ayvandır. Yañı yılnıñ timsali ve imayecisi sayılğan ayvannı nasıl etip tınçlandırmaq aqqında astrologlar ve bizim mühbirimiz bile. Da, da, da. Ebet, yıl timsali olğan oyuncıqlarnı satın alalar. Er şey tekrarlana. Er kes böyle oyuncaq qıdıra. Adamlar olarnı asalar, mücizege işanalar. Biz de bunı teşkil etmege tırışamız. Yılbaş arfesindeki qalabalıq vaqtında er şey müim körüne: narat oyuncıqları, girlândalar, magnitler ve taqvimler. Aqmescit bazarlarında kelecek seneniñ timsallerinden közleriñ qamaşa. Tigr taverleri er yerde. Meşrepeler, çoraplar ve elbezler. Bazı adamlar mandarin satın almaq içün nevbetlerge tizilgen vaqıt, digerleri parlaq ve adetten tış bahşışlarnı seçeler. Yılbaş bayramından er kes mücize bekley. Er bir kişige diqqat ayırmaq istek bar. Bahşış kiçik olsa bile, quvanç büyük olur. Yıl timsalini 25 rubleden başlap satın almaq mümkün. Mına böyle magnitler, mına böyle paralar 50 ruble, breloklar 150. Aqmescitniñ merkezinde qış bazarı çalışa. Qırım esnafçılarınıñ yarmalığı böyle adlana. Bu yerde aqiqiy eksklüziv şeylerni satın almaq mümkün. Hatıra bahşışlar, elyapmalar, söz sırası, böyle bahşışnıñ qadrine tek dostlarıñız degil de, yılnıñ saibi olğan qaplan da yeter. Menim şeylerim yünden. Papuçlar, qolçaqlar, çoraplar, bu episi tamam qışta kiyilgen şeylerdir, sıcaq olması içün. Hayal arta, közlerniñ qayda baqmağa bilmey, canıñ ne istese, er şey bar. Yarmalıqta bahşışlarnı yanvarniñ doquzına qadar satın almaq mümkün. Qıtay taqvimine köre, qaplan deviri 2022 sene fevralniñ birinde başlana ve 2023 seneniñ 21 yanvar kününece devam ete. Siz yırtıcı yılnı nasıl keçireceksiñiz, tek sizge bağlı, elbet. Amma onı yılbaş arfesinde körmek yahşı olsa kerek, dep tüşünemiz. Tanış oluñız, bu Ciday. Amma Aqmescitteki ayvanat köşesinde hadimlerni onı özara Murzik dep çağıralar. Ayvannı Qırımğa on üç yıl evelsi Harkovden ketirgen ediler. O zaman eki yaşlı qaplannıñ alı pek müşkül edi. Qafes tar, berilgen aş doğru degil edi. Vaqıt keçtikçe bu ayvanat bağçasında ösip, küçke kirdi. Endi onıñ kündelik ratsionında 12 kiloğace et, o irimçik ve çiy yımırta aşamağa seve. Ava sıcaq olğan vaqıt Ciday basseynde yuvunmağa seve, suv protseduralarından soñ küneşke qızına. Onıñ öyle bir adeti bar ki, yazda oña et parçasını bergende, o onı başta bir suvda çayqay. Tek bundan soñ aşap başlay. Bundan da ğayrı, onıñ kiçik dostları, qaplançıqlar peyda oldı. O olarğa pek yahşı baqa. Er vaqıt oturğan yerinden közete. Olar olmasa, çağırıp başlay, umumen merametli qaplandır. 2021 sene suv yılı. Qaplan senesi doğğan adam 2022 yılnı faal ve yahşı keçirir. Böyle insannıñ. qaplanıñ yaşayışında deñişmeler beklenile, deyler yıldız falcıları. Qaplan öz küçünde emin ayvandır. Qaplanlar areket etmekni seve. Ve bu yıl ayırılacaq, çünki kerçekten de deñişmeler beklenile. Amma er şey tınç ve sakin deñişer. Eger bazı yerlerde qarar almaq kerek olsa, yahşı tüşünmek kerek. Yañı yılğa kirgende borclar olmamaq kerek. Qaplan öz sözünden turğan ve mükemmelleşmege ıntılğan adamlarnı seve. Şunıñ içün episi maileviy suallerni çezip yetiştirmege ve vadeleriñizni ömürge keçirmege tırışıñız. Eñ esası, qalpleriñizde merametlik olsun ve onı etraftakilerge bağışlañız. Safiye Şukurova, Sevilâ Memetova, Elmaz Ablakimova, Susana Sadıkova ve Ervin Amiraliyev, Millet içün. Milliy telekanalınıñ ve Vatan sedası radiosınıñ hadimleri aqqında 2021 sene soñki levhalarından biri. Bir yıldan az vaqıt devamında biz onlarca zenaatdaşlarımız aqqında tarif ettik. Olar televizion yaşayışınıñ çeşit sanalarında muhassıs, mütehassıs sayılalar, müendisler, rejissörlar, jurnalistler, operatorlar ve atta muasebeciler. Er bir kişi keyfiyetli kontent yaratıluvına öz issesini qoşa. Dülber resimge baqmaq hoş kele, amma ışıq ve er şey doğru tizilüvden ğayrı buña kadrda olğan adam tesir ete. Resmiy olmağan malümat boyunca bizim kanalımıznıñ alıp barıcıları eñ dülber. Olarnıñ biri aqqında tarif etmege isteymiz. Tap balalıqtan men aktrisa ya da model olacaq edim. Amma ayat meni televizion alemine ketirdi. Bravo, bravo, maşallah, endi çalışmaya azırsıñmı? Çıqışnı azırlanğan muarrir, onı siz haberlerde köresiz, o ise bizim mühbirlerimizniñ levhalarını tüzete. Reportaj içün artqan söz ve ibareler kerek degil, er şeyni sade ve añlayışlı tilnen ifade etmeli, ne oldı, ne yerde ve ne zaman. Bizim studiyamız içten nasıl körüngenini siz epiñiz çoqtan bilesiz, şimdi onı yılbaş bayramına azırladılar, amma bu masa artında ne olğanını bir kimse körmedi. Ayaqqapnen oñaytlı degil, şunıñ içün biz suflörni çorapnen aylandıramız. Er şey evde olğanı kibi. Bu manasanı sözler körünse bile, amma er şey evdeki kibi. Biz bu daqqada, bu dalğada, bu tezlikte. Sıqalda er şey acele. Canlı efirde de elbet çeşit külünçli allar ola, amma programmalar yazılğan vaqıt olar daa ziyade rastkele. Künniñ esas vaqiaları aha qurdurılacaq. Krımskom Еще раз. Ne de Ukra Еще раз. Ага, еще раз. Samoye slojnoye sdержать. Eñ ağır iş, bu efirde külmeyip özüñi qolda tutmaq. Çünki bizim montaj rejissörlarımız o qadar kreativ adamlar, efirge bir qaç saniye qalğan vaqıt seni küldürip başlaylar. Bir afta studiyada alıp barıcı, eki afta mühbir, grafik deñişe, yañılıqlar toqtamay peyda ola. Dilnuza Qırım yolbaşçısınen çalışqan pul azalarından biri, mesüliyetlik seviyesi de buña lâyıq. Amma bantiklerimiz de bar, bu, çıqışnıñ soñunda kösterilgen dülber ve yengil levhalardır. Eñ esas, seyircilerimizniñ sevgisi. Nedavno mı delali süjet o našem. Yaqında biz efsaneviy vatandaşımız Amethan Sultan aqqında levha azırladıq. Onıñ eki doğmuş qardaşı Server Nasibullayev ömür yoldaşı Katerina ile bizni musafirlikke davet ettiler. Bizni közyaşlarnen qarşıladılar. Biz Arturnen, Artur, selâm! Biz Arturnen çekimlerge kelgenimizde Server ağa bizni ne qadar beklegeni aqta tarif etip başladı, közyaşlarını, duyğularını tutamay edi. Bu kerçekten de pek tesirli bir subet oldı. Men bellesem, bu qadar duyğu bağışlağan iş bir yerde yoq. Millet içün. Şimdiki daqqağa bu haberlerniñ episi edi. Hayırlı aqşamlar.